Gambiya misaali, n fee a la ɲaatonkoo, soojaroolu minnu ka a kanta, niŋ i be siloo kaŋ i be taa la, kabiriŋ nuŋ noŋ bii kunteŋ ɲiŋ ti, biriŋ nuŋ nomu, i niŋ semboo miŋ ka taa, niŋ moo ye a jiibee tarakiti jelu le be wo to. Tarakiti jelu le bi jee, i niŋ kidoolu miŋ ka taa, i ka sila jamaa la, jamaa le jita i faa. Ɲiŋ kidi koleŋolu minnu ka i muta bedoo kaŋ ka a ke teŋ, jamaa le jita i faa, i ka sila jamaa la. Moo, niŋ i ye moolu mara tiliŋo kaŋ, tooroo i buka a soto wo moolu la karoo la. Bari niŋ tilimbaliyaata, tooroo i be wo soto la le kaatu i niŋ wo moolu bee le kaŋ i naata i tomboŋ i ye i ke ɲaato. N be ɲiŋ dinkiraa miŋ to saayiŋ, Gambiya ɲaatiliŋ karte fayoo la. Wo karte fayi ɲaatiliŋo silaŋ, patiilu kiliŋ wo kiliŋ i la ɲaatonkoo bee hamoo miŋ be i la, wo lemu itolu ye ke Gambiya ɲaatonkoo ti. Patii kiliŋ wo kiliŋ wo le hamoo be i la. Puru ka sii wo Gambiya siiraŋo kaŋ, patii wo patii si diyaandiroo ke Gambiya dalita miŋ na diyaamoo la karoo la. Niŋ n be sii la n be ke la teŋ ne, niŋ n be sii la n be ke la teŋ ne, niŋ n be sii la n be ke la teŋ ne. Gambiya la keeroo aniŋ a la siyo, kuu wo kuu a be dendiŋ Banjul aniŋ Banjul daa la saateelu minnu bi jee. N si a fo le kombo maafaŋo la, Gambiya la, a la ɲaatonkoolu jamaa baake, i la miiroo bee ka tara looriŋ jee le to. Basse mu Gambiya le ti, Fatoto mu Gambiya le ti, Badibu Salikeɲe mu Gambiya le ti, Badibu Gunjur mu Gambiya le ti, Kombo Gunjur mu Gambiya le ti, Serekunda mu Gambiya le ti, Banjul mu Gambiya le ti. Wo moolu minnu be siiriŋ jee, wolu le mu Gambiyankoolu ti. Gambiya maralaalu ɲanta ka wolu le la haajoolu jaara, kaatu i ye i sindi wolu la jee. Bari hani, dulaariŋ kiliŋ nomu doroŋ bee la miiroo ka tara looriŋ jee, keloo bee be jee le kaŋ. Masiiboo miŋ ye a ɲaatiliŋ na bii, wo lemu ɲiŋ ti, n ɲanta n hakiloo tu la baake. Alifaalu, i si hakiloo tu baake. Kibaari safeelaalu, kibaari diilaalu, televisionoo la karoo la lomu, radiyoo la karoo la lomu, newspaper la karoo la. Ɲiŋ kibaari dinkiraa wo dinkiraa a ɲanta baluu la le. A la kibaaroo duŋ na baluwo be miŋ bala, wo lemu moo jelu le ka i lamoyi i la, niŋ radiyoo mu, moo jelu le ka i je, niŋ televisionoo lomu, moo jelu le ka i karaŋ, niŋ newspaper lomu. Wo ye a tinna, i be tara la looriŋ ɲiŋ kamma i si i faŋo balundi noo, sako bii miŋ diyaata miŋ ye i ka wo le fo, ko moolu ka a fo ɲaamiŋ, miŋ diyaata miŋ ye i ka wo le fo, bari miŋ diyaata miŋ ye i te wo ke la noo, kaatu duniyaa faŋo jaatoo kono miŋ diyaata miŋ ye ka a fo, aniŋ miŋ diyaata miŋ ye ka a ke, wo dinkiraa i te lafilaa soto la noo duniyaa kono, bari miŋ diyaata miŋ ye, i la diyaa te doo la diyaa ti ɲaa la i si wo fo. Miŋ diyaata miŋ ye, i la diyaa te doo la diyaa ti ɲaa la i si wo ke. Wo lemu kuwolu keɲaa ti. Bari ɲaatiliŋo be dinkiraa miŋ to, hakilituwo ɲanta ke la miŋ na, wo lemu bankoo la alifaalu. Bankoo la alifaalu. Buuɲaa miŋ be kerekereriŋ i ye, i ɲanta wo buuɲaa ye a kata, ye a merebete, ye a mutakuu, ye a maintain. Wo buuɲaa i ɲanta a mutakuu la, i kana soŋ wo buuɲaa ye tiɲaa. Kana soŋ dindiŋo ye loo newspaper safeelaa, wo la haajoo a be wo ke kaŋ ne, diyaamu te wo la karoo la, bari niŋ a loota i ɲaato, a kana i dundi kuma foo la, kumoo miŋ ye a loŋ ko i bi naa nimisa la a la le, niŋ i murunta i faŋo kaŋ. Hakoo be moo wo moo le bulu, ɲininkaaroo ye a dii i la, i ye a ɲininkaaroo jaabi. Bari ɲininkaarilaa miŋ ka i ɲininkaa a maŋ ke diyaa kuyaa ti i ye a jaabi. Imam Malik ka miŋ fo i ye, ɲininkaaroo jaabiraŋ ɲiimaa, miŋ ye a loŋ ko faniyaa ti jee, wo lemu m maŋ a loŋ. Niŋ hadamadiŋo i loota, i ye i ɲininkaa kuu la, niŋ i maŋ miŋ loŋ, a fo m maŋ a loŋ. Anduŋ forcer ti jee, moo te moo forcer la i naa diyaamu. Bari niŋ i be diyaamu la, wo le na Ala ka a fo n ye ko, وإذا قلتم, niŋ moo wo moo ali kono a be diyaamu la, فاعدلوا, ali tiliŋ. إذا قلتم, niŋ ali ko, فاعدلوا, ali tiliŋ. Ali la wo ko, ولو كان, hani ye a tara wo kumoo miŋ i be a fo la, ali wuluulaalu lomu, ali baadiŋ sutuŋolu lomu, a keta moo wo moo, bari a ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ sawaaboo ye beŋ. Woto niŋ televisionoo loota i kaŋ, newspaper tiyolu naata, walla radio tiyolu naata, i si ɲiŋ bula i hakiloo kono ko, Niŋ i mu misilimoo le ti de, Ala ye ɲiŋ ne fo i ye ko niŋ i be fooroo ke la, kumoo fo miŋ ye a loŋ ko kuu tilindiŋo loŋ. Anduŋ bee se ɲiŋ loŋ. Gambiya le siyoo warata, a buuɲaata kiliŋ wo kiliŋ ti Gambiya diŋolu kono. Gambiya ka a maintain, ka a mara, ka a tu suturariŋ, a ye tu beteyaariŋ, wo le buuɲaa warata moo kuŋ kiliŋolu kiliŋ wo kiliŋ ti. Wo ye a tinna, alifaalu maŋ ɲaŋ i la siiraŋolu jiibee la, i ye ɲiŋ Gambiya diŋolu bula tooroo kono. Alifaalu maŋ ɲaŋ i la siiraŋolu jiibee la, i ye ɲiŋ Gambiya diŋolu bula jaahaloo kono. Anduŋ kiilaa ɲiimaa, a la coodiri ɲiimaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko moo se hakiloo tu alibalaa to. Niŋ n ko alibalaa, a maŋ ke ka a fo kuuraŋo miŋ be bo la santo, a ye naa ɲapi moolu kaŋ ko ɲiŋ kuuraŋo miŋ be keriŋ saayiŋ teŋ miŋ i ka a fo a ye ko corona. Wo dammaa maŋ ke alibalaa ti de. Bari alibalaa wo lemu jaraboo ti miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu soto ɲiŋ baluwo kono, diyaa kaŋ walla kuyaa kaŋ. Alibalaa diyaariŋo doo bi jee, a laata miŋ kaŋ, wo bee ka a loŋ ko alibalaa loŋ, bari alibalaa kuyaariŋo bee le ka a loŋ ko alibalaa loŋ. Woto wo alibalaa miŋ ka hadamadiŋolu soto duniyaa, kuu kiliŋ dammaa le ka a tinna a ka moo soto. Woto niŋ ite mu alifaa ti, i be hakiloo tu la wo to baake. Wo kuu kiliŋo miŋ si alibalaa sii duniyaa la, wo kuu kiliŋo be i bulu le. Hadamadiŋo kiliŋ wo kiliŋ ye wo soto le. Anduŋ niŋ a bota i daa kono, wo lemu i neŋo ti. I neŋo, i ɲanta wo le hakili tu la, kaatu wo le se tenkuŋo niŋ tenkumbaliyaa saabu noo moolu kaŋ i be daa wo daa. Woto i be kumoo miŋ bo la i daa, a loŋ ko a ɲanta ke la dadaaraŋo le ti, a kana ke tiiɲaaraŋo ti. Kumoo miŋ i be a bo la i daa, a ye ke kumoo ti miŋ be nafaa dii la, a kana ke kumoo ti miŋ be tooroo dii la. I se ke moo wo moo le ti, a loŋ ko i la kontiboo baluwo ɲiŋ kono aniŋ baluwo ɲiŋ koolaa, a be looriŋ i neŋo le kaŋ. Wo le la kabiriŋ kiilaa sallallahu alayhi wa alihi, doo le ye a ɲininkaa, a niŋ a be kacaa la, a ye kuwolu saata a ye, hani fo a naata a fo kiilaa ye ko, kiilaa, i ye ɲiŋ kumoo miŋ bee fo, a fo n ye baŋ, n se muŋ ne ke noo puru ŋa ɲiŋ kuwolu bee mara noo kendeke ŋa tara beteyaariŋ n na diinoo kono, n na baluwo kono. Kiilaa ko a ye ko, kuffa alayka lisanak. I neŋo, i daa biti. I neŋo mara. Neŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ mara, ate le jawuyaata boomoo ti, ate le jawuyaata kidoo ti miŋ ka fayi. Woto n se n hakiloo tu baake n na fooru kumoolu to. Ala ye ɲiŋ fo n ye Alkuraanoo kono ko, i be kuma wo kuma fo la, kana loo a kunto i ye a fo, a ye a tara daliila koyoo maŋ tara i bulu. La taqif ma laysa laka bihi ilm. Kana loo i ye kuma fo londoo maŋ tara i bulu kuwo miŋ to. Kana a fo ko, ŋa a miira kaari be teŋ ne. Iyyakum wa dhann. Ali ali hakiloo tu ɲiŋ ŋa a miira kumoo to. Inna dhanna akdhab al hadith. Ŋa a miira, ate lemu kacaa bee faniyaariŋo ti. Alifaa maŋ ɲaŋ ka a fo ŋa a miira. Sako niŋ a ye a tara a be diyaamoo la moolu ye. I duŋ i la ŋa a miira fanaŋ niŋ a be fo la, a si ke kuu ɲiimaa ti, a kana ke kuu jawoo ti. Wo le la n na kiilaa ye n fatandi wo la kendeke, n kana a fo ko ŋa a miira teŋ. N kana a ke. Kaatu a bi naa miŋ tiiɲaa la, wo le la n na neŋo lemu kuwo ti, miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ɲanta hakiloo tu la jee baake. Ala ye ɲiŋ fo n ye ko, la taqif ma laysa laka bihi ilm. Alitolu moolu, ali kana loo ka kuu yitandi, ka kuu fo, londoo maŋ tara ali bulu miŋ to. N maŋ a fo ko i maŋ diyaamoo noo. N maŋ a fo ko i te moo la kuulu fo la noo. Bari kana kumoo le fo i daa la, londoo maŋ tara i bulu miŋ to. Kaatu muŋ ne ye a tinna, inna sam'a, kumoo miŋ i be a dii la, ite kibaari taalaa walla i tanoo, i ka kumoo miŋ dii a ka taa tuloo le kono. Wo tuloo ka miŋ taa, wal basara, aniŋ niŋ i ye a tara i ka a ke television, ɲaa le ka a je. Wal fu'ada, niŋ i ye a tara i ka a ke newspaper le bala ka